Dinas Peternakan Provinsi Jawa Timur, PT Palosari Unggul Jaya ini memproduksi daging ayam dengan standar ASU, yaitu aman, sehat, utuh, dan halal tentunya pemirsa. Berlanjut ke proses pemotongan anggota tubuh ayam. Secara manual, menggunakan pisau, petugas melakukan pemotongan kepala dan leher ayam. Lalu kepala dan leher tersebut dibersihkan dengan air dingin. Kemudian produk kepala hewan ini dikemas sesuai dengan permintaan pelanggan. Proses berlanjut, kali ini mengeluarkan isi jeroan ayam, atau biasa disebut dengan istilah eviscerating. Bagian usus, ujung ampela dan tembolok ayam ini dikemas tersendiri untuk dijadikan sebagai produk sampingan. Langkah yang dilakukan berikutnya adalah pemotongan kaki atau ceker ayam. Proses ini dilakukan oleh mesin, di mana ayam yang masih tergantung pada shackle konveyor akan melewati piringan pisau yang digerakkan oleh motor, sehingga semua ayam yang tergantung kakinya akan terpotong secara otomatis. Sementara badan ayam jatuh ke dalam drum screw chiller dan dilakukan pencucian. Potongan kaki ayam dimasukkan ke dalam mesin blower untuk dilakukan proses pengelupasan kulit kaki. Kemudian dikemas sesuai permintaan pelanggan. Tubuh ayam yang telah bersih dari jeroan dan terpotong kepala serta kakinya disebut sebagai karkas. Karkas ini harus bersih, tersanitasi dan higienis. Untuk itu harus dilakukan pencucian. Pencucian menggunakan water chiller bersuhu 0 hingga 5 derajat Celcius. Dilakukan di dalam drum screw chiller. Selanjutnya karkas masuk ke bagian grading karkas. Tujuannya adalah untuk memisahkan karkas sesuai spesifikasi dan kualitasnya. Dan yang tidak kalah penting adalah pemberian label. Sebagai identitas produk yang berisi jenis karkas, ukuran karkas, jumlah unit, berat produk, dan tanggal produksi. Untuk memperpanjang masa simpan karkas, maka dilakukan penurunan suhu karkas. Setelah karkas keluar dari drum screw chiller, pengecekan temperatur dilakukan dengan menggunakan termometer. Temperatur yang didapat maksimal 4 derajat Celcius. Masuk ke dalam proses lanjut. Proses lanjut ini bertujuan untuk mendapatkan bentuk produk sesuai spesifikasi yang diinginkan pelanggan. Proses yang dimaksud tersebut antara lain proses skinless, parting, marinasi, dan boneless. Pada proses skinless, karkas dikelupas kulit punggung dan kulit dadanya sampai tuntas. Pada proses parting, karkas dipotong menjadi bagian-bagian dengan standar dan spesifikasi sesuai permintaan. Proses ini dilakukan dengan menggunakan mesin parting. Pada proses marinasi, karkas diproses di dalam mesin tumbler beserta bumbu marinasi sesuai permintaan pelanggan.
Pada proses boneless, karkas yang telah diparting kemudian diambil daging bagian dada dan pahanya. Hasil produksi proses skinless, parting, marinasi, dan boneless ini masing-masing dikemas ke dalam plastik sesuai spesifikasinya. Pemirsa, jangan beranjak dari channel ini karena informasi lebih lengkap sayang sekali kalau Anda lewatkan.